15 майы фӕуыдзӕн Дзауы поселочы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы дыууӕ ӕртӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзт цӕуы, уым фатертӕ райсын кӕй фӕнды, уыдоны документтӕ исын ӕмгъуыд. Ӕдыппӕтӕй Дзауы администрацийы бындурыл цы сӕрмагонд цӕрӕнуатон къамис арӕзт ӕрцыд, уый райста 300 куырдиаты. Къамисы нымӕрдар Гаглойты Залинӕ куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ куырдиӕттӕм ӕркӕсдзысты 15 майӕ фӕстӕмӕ. Комиссия будет рассматривать вот все дела по одному, по алфавиту. В состав общественной комиссии по жилищным вопросам входят 15 человек. Депутаты парламента Республики Южная Осетия, должностные лица структурных подразделений, представители организаций и учреждений прокуратуры Джавского района. Фатертӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты къамисы уӕнгтӕ йӕ царды уавӕртӕ иууыл къуындӕгдӕрыл кӕмӕн банымайой, уыдонӕн. Цӕрӕнуатон къамис фыццаг рады дӕр ӕркӕсдзӕн льготон категоримӕ. В первую очередь будем давать инвалидам первой и второй группы, инвалидам, а потом многодетным, а потом семьи военнослужащих советских войск на территории Афганистана, семьи умерших и пропавших во время грузинской агрессии за период с 1989 года по 2008 год. Также граждане, оставшихся без попечения родителей, и по категории которых, у которых это жилье в ветхом состоянии. Къамисӕн къухдариуӕгад кӕны Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Дзауы районы ис 13 хъӕуон администрацийы ӕмӕ сӕ фылдӕр хайы цӕрджытӕ бадӕттой куырдиӕттӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ хӕдзӕрттӕ цӕрынӕн нал бӕззынц, фӕлӕ ног фатертӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕрмӕстдӕр 36 бинонтӕн. Арӕзтадон фӕзуаты ныридӕгӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны кӕнынц сӕрдӕн куыстытӕ. Хинайӕнты ӕмӕ хӕринаггӕнӕнты ӕвӕрынц кафель. Ацы куыстыты хайад исынц Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы арӕзтадон хайады фӕстаг курсы студенттӕ дӕр. Уыдон фӕлтӕрд специалистты хъусдарды бын ӕххӕст кӕнынц сӕ разӕвӕрд хӕстӕ. Тӕхджы хорз рӕхсынц хъӕуы Ирыстоны кафельщиктӕ. Алы строительный специальностыл дӕр нӕм нӕй нӕм кусджытӕ. Уӕз махуыр кӕны молодой лӕппутӕ сты. Тынг тынг хорз стараются, цӕмӕй сӕ куыст рацӕуа. Хӕдзӕрттӕм бауагътой рухсы, доны ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ, сӕвӕрдтой дзы дуӕрттӕ ӕмӕ фӕрсӕгтӕ дӕр. Санузелтӕ нын фӕуд кӕнынц плита, пъолтӕ, къултӕ. Вот рахызтыстӕм кухнятӕм, кухнятӕ дӕр нын сӕ фылдӕр фӕуд кӕны, сӕ къултӕ дӕр, сӕ пъолтӕ дӕр, прихожийтӕ. Райдыдтам, райдыдтам входной дуӕрттӕ вӕрын. Без задержек получаем стройматериал. Хицӕнӕй арӕзт цӕуынц канализацион хызӕгтӕ дӕр. Зӕгъойты Феликс куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ графикӕй фӕстӕ нӕ баззадысты ӕмӕ куыстытӕ фӕуыдзысты сӕрды. Хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.